Уе зӕр хорз, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, бонон хатдзӕгтӕгӕнгӕйӕ нӕ фембӕлды рӕстӕг ӕрцыд. Рӕсугъд ӕмӕ уыл амондджын изӕртӕ кӕнӕд абон у дыццӕг, дыууын ӕстӕм октябрь студи Моргуаты Лада ӕмӕ Берозты Алина. Нӕ дзуринӕгтӕ цӕттӕ, уазджытӕ дӕр афтӕ, уый нысан кӕны ӕмӕ та айзӕр дӕр арвитдзыстут ӕнтыстджынӕй. Райдайӕм уал уымӕй ӕмӕ ацы къуырийы кусгӕ бонтӕ уыдзысты ӕхсӕз, бахаудзӕн ма сӕм сабат дӕр. Дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм ноябрь та уыдзысты фӕлладуадзӕн бонтӕ. Гъемӕ сӕ ӕнтыстджынӕй спайда кӕнут. Уӕлдайдӕр та рагацау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уыдзысты хъарм хур бонтӕ. Хӕдӕгай, ӕрдзы ивдзинӕдты тыххӕй дӕр зӕгъӕм. Адӕмон уырнындзинадмӕ гӕсгӕ кӕд ӕмӕ ацы бон хур, мигъ ӕмбӕрзт уа, уӕд бонахаст фӕуазал уыдзӕн. Ууыл дзурӕг дӕр уыд ӕндӕр бӕрӕггӕнӕн. Мӕйы алыварс стыр тылытӕ куы уа, уӕд уый дӕр. Лада, фӕс-эфир мах дӕр арвмӕ скӕсдзыстӕм, цӕмӕй дзы фенӕм тылытӕ уыдзӕн ӕви нӕ. Ныр та уал нӕ абоны дзуринӕгтӕм рахизӕм. Кӕфтӕмӕй дыууын ӕстӕм бон 1948 азы Мӕскуыйы области Серпуховы арӕзт ӕрцыд вертолеттӕй ифтонггонд фыццаг авиацион эскадрилья. Раст уыцы бон снысан кодтой Уӕрӕсейы ӕфсӕддон авиацийы бон дӕр. Вертолеттӕ раздӕр хуыдтой ӕххуысгӕнӕг авиаци, сӕ хӕстӕ уыдысты уӕзӕгтӕ ласын, зынгсирвӕзтытимӕ тох кӕнын, сгарӕн хъуыддӕгты архайын. Фӕстӕдӕр технологон эволюцийы фӕрцы вертолеттӕ систы фидар ӕмӕ тыхджын хӕцӕнгарзы хуызтӕ. 1970 азты райдиан, зӕгъӕм, вертолет Ми-дыууын цыппӕрӕм сӕйраг хӕс уыд фистӕг ӕфсӕдтӕн ӕххуыс кӕнын. Абон дӕр вертолеттӕн баивӕн ницӕмӕй ис. Сӕ тӕхджытӕ та ӕххӕст сты иузӕрдиондзинад хъӕбатыр ӕмӕ ӕхсарджын миниуджытӕй. Ӕфсӕддон авиацийы дӕсныты арӕхстдзинад, ӕфсымӕрон ахаст кӕрӕдзиимӕ, сӕ хъайтардзинад зӕрдӕйы равзӕрын кӕнынц сӕрыстырдзинад. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл сын арфӕ кӕнӕм айзӕр. Уӕдӕ уӕларвон хабӕрттӕй зӕххонмӕ ӕрхизӕм, ӕмӕ та уый дӕр баст у ӕхсӕнадон транспортимӕ. Алчидӕр нӕ у бӕлццон, стӕм адӕймагӕй фӕстӕмӕ пайда кӕнӕм ӕхсӕнадон транспортӕй. Фӕлӕ бирӕ маршруттӕн паддзахад кӕй нӕу хицау, уымӕ гӕсгӕ кусынц куыдфӕндыйӕ. Уый хыгъд ахуырмӕ кӕнӕ та куыстмӕ чи тагъд кӕны, уый дӕргъвӕтин рӕстӕг уынджы баззайы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм уавӕр никӕй зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ адӕм сӕ хъаст хӕссынц уӕлдӕр бӕрнон кусӕндӕттӕм. Сӕ уӕззау уаргъ сын йӕхиуыл баппӕрста нӕ республикӕйы транспортон комитеты сӕрдар Жакаты Алан. Ныртӕккӕ уын равдисдзыстӕм ӕхсӕнадон транспорты куыстӕн дзуапдӕттӕг разамонӕг цы фӕлварӕн сарӕзта, уымӕй иу скъуыддзаг. Дарддӕр та йын байхъусдзыстӕм йӕ раныхасмӕ дӕр. Доброе утро, уважаемые пассажиры. Можете мне сказать, работой первого маршрута вы довольны или нет? Да, довольны. Довольны, да? Хороший маршрут? Да, да. Автобус удобный? Да, да. Я знаю, заводской Михайловский это проблема большая. Харжбон. Без 15,8 доехали до Пушкинской. До работы я доехал быстро, в принципе, без каких-либо проблем. Уже использовал первый маршрут. Ну, комфортный, пообщался с людьми, да, есть недовольство. Основные проблемы это все-таки интервал, долгое ожидание, отсутствие транспорта в вечернее время. Надо с этим работать, надо решать эту проблему, будем что-то делать. Ну, давайте, наверное, до конца рабочего дня, часов до 7 я буду работать, и опять поедем на общественном транспорте домой. Транспортон комитеты сӕрдарӕн йӕ бон цахӕм райдайы? Йӕ бон райдайы фӕстаг къуыри, дыууӕ къуыри фондз сахатыл, фараст сахатмӕ, аст сахатмӕ куысты фӕдыл вӕййын. Ома дӕхӕдӕг дӕр вӕййыс бӕлццон? Ӕнӕмӕнгӕй. Цы куыст кӕныс, уый куы нӕ зонай ӕмӕ адӕмимӕ куы нӕ дзурай, уӕд дӕ куыст размӕ никӕд ацӕудзӕн. Тынг бирӕ куыст и. Бирӕ-бирӕ сты хицауад дӕр, къазна дӕр, цӕст нӕ дардтой ацы куыстмӕ ӕмӕ ахӕм авармӕ дӕр уый тыххӕй ӕрцыди. Мӕнӕ социалон сферӕ кӕй фӕхонынц, уый адӕмӕн дӕттӕн нӕй, къазнайы бар хъуамӕ кӕддӕриддӕр. Мӕ транспортон куыст та у социалон сферӕ. Мӕ йӕ кӕддӕр радтой адӕмӕн, мӕнӕ куыд зӕгъынц, частниктӕн. Афтӕмӕй куыст рӕстмӕ никӕд цӕудзӕни мӕ нӕ цӕудзӕни. Абоны бон мӕ бон зӕгъын у афтӕ, ӕмӕ Ирыстоны фылдӕр маршруттӕ мӕнӕ социалон уӕз кӕуыл цӕуы, уыдон къазнайы предприятиты кусынц. Ӕмӕ нӕ куыст хӕццӕ кӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Кӕмдӕр нӕ къухы фты, кӕмдӕр ма нӕ цыдӕртӕ бакусын хъӕуы, бацархайын хъӕуы. Транспортный сферӕйы цы адӕм кусы, уыдонимӕ дӕр кусын хъӕуы, ныхас кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ дзы бӕллӕхтӕ уый мидӕгимӕ ӕрӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кӕд уӕхӕдӕг фӕцӕут, уӕд ӕй уӕ цӕст ацахстаид, цы карӕн адӕм кусынц, уыдон. Ерма, ага, ӕвӕццӕгӕн, аз-дыууӕ азы рацӕудзӕни, ӕмӕ уыцы адӕм уже куысты мӕт нал уыдзӕни, сӕ хӕдзӕртты баддзысты, мӕ нӕм чи рацӕудзӕни куыстмӕ, уымӕн ма цы сбӕрӕг кӕндзыстӕм, уый нӕ зонын ӕз абон. Иу тынг уӕззау фарста. Ныртӕккӕ ма куыд кусы транспорт, хъаст ыл кӕнынц, нӕ кӕнынц, уӕддӕр куыддӕр кусы. Фӕлӕ ӕз куыд кӕсын, афтӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ исты хъуыдытӕ куы нӕ фӕрӕстмӕ уой, уӕд тынг ӕвзӕр уыдзӕни махмӕ Ирыстоны транспортимӕ. Фӕлӕ йыл архайӕм ӕмӕ мӕ гӕсгӕ мӕнӕ абон республикӕйы сӕрдар цы цӕстӕнгас дары транспортон сферӕмӕ, афтӕмӕй зӕрдӕ дарын ӕмбӕлы, цӕмӕй фӕхуыздӕр уыдзӕни ууыл. Адӕм дӕр кӕмдӕр раст нӕ вӕййынц. Адӕмы хъызтыл куы байдайын архайын, мӕнӕ сӕм ӕркӕсон, цы рцыди, куыд ӕрцыди, уӕд арӕх раст нӕ вӕййынц. Вӕййы афтӕ ӕмӕ адӕймаг остановкӕйыл ӕмӕ йӕ телефоны йӕ цӕстытӕ уӕлӕмӕ нӕ исы, йӕ разы дыууӕ машинӕ ацыдис, уынгӕ дӕр сӕ нӕ фӕкодта ӕмӕ иу фӕстӕ хъаст кӕны, машинӕ нӕ уыди, транспорт нӕ уыди, афтӕмӕй уыди. Мӕхӕдӕг дӕр сӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ федтон уыцы уавӕрты. Маршрутон такситы кой куы кӕнӕм, уӕд нӕ республикӕйы 147 маршрутӕй 80 сты социалон ахсджиаг маршруттӕ ӕмӕ йӕ уыдон иууылдӕр кусынц нӕхи предприятитӕ. Мӕнӕ та частниктӕ кӕй хонынц, уый нӕ, фӕлӕ нӕхи предприятитӕ. Мӕ уыдоны здӕм уый бӕрц хъаст нӕ цӕуы адӕмӕй. Хъаст цӕуы фылдӕр мӕнӕ частниктӕ цы маршруттыл кусынц уыдонмӕ. Фӕлӕ уый дӕр бынтон раст нӕу зӕгъын, ӕри адӕмӕн дӕр фӕзӕгъын, бынтон зӕгъын ма мӕнӕ иууылдӕр ӕвзӕр кусынц частниктӕ, афтӕ дӕр нӕу мӕ бон зӕгъын. Ис ахӕм маршруттӕ, ахӕм частниктӕ, кӕцытӕм хӕлӕг кӕнын дӕр ӕмбӕлы, сӕ куыстӕй афтӕ сӕвӕрдтой. Мӕ сӕ адӕм дӕр бузныггаг сты, уӕдӕ сӕ ӕз дӕр куыд бынаты бадӕг бузныггаг дӕн. О, транспорты кой кӕнӕм. Уымӕй ис цыдӕр расписани, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусы, зонын ӕй. Сӕттын ыл, ома адӕмы хъаст дзӕгъӕлы нӕу, фӕлӕ уым дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ гыццыл бамбарын хъӕуы, цы зын уавӕртӕ дзы и, уый. Архайӕм ыл, нӕ бон куыд у, афтӕ йыл архайӕм. Цы гӕнӕнтӕ ир абоны бон республикӕйӕн, уыдон иууылдӕр кӕнӕм. Ермана абон Мӕскуыимӕ совещани уыди, ныхас цыдис, мӕнӕ цӕмӕй нӕ машинӕтӕ баивӕм. Ме иууылдӕр архайдзыстӕм. Ир кӕд нӕ къухы бантыса, уӕд гыццыл фӕхуыздӕр уыдзӕни. Куы нӕ бантыса, цыдӕр фарстатӕ сӕм вӕййы, цыдӕр хъуыдытӕ сӕм вӕййы ӕмӕ ӕппӕт къухы не фтынц. Ома уый тыххӕй нӕ мах нӕ фӕнды или мах нӕ кусӕм, уый тыххӕй нӕ. Ну, цыдӕртӕ дзы вӕййы, цыдӕртӕ нӕ фӕдомынц мӕ нӕй нӕм ахӕм уавӕртӕ. Бирӕ стыр горӕтты ныртӕккӕ пайда кӕнынц интернетӕй ӕмӕ адӕймаг ӕрлӕууӕн бынаты лӕууы, райста йӕ телефон, ӕркастис ӕмӕ бӕрӕг у, цал минуты фӕстӕ уыдзӕнис автобус. Уыцы ныхас дӕр кодтам, иумӕ дыууӕ хатты йӕ нӕ систам, адӕм уыцы фарста арӕх сӕвӕрынц. Фӕлӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ цы уавӕр и нӕ бӕсты, Уыцы уавӕры фӕстӕ мӕнӕ уырыссагауӕй зӕгъдзынӕн, мӕнӕ кӕй фӕзӕгъынц беспилотная опасность, и вот сигнал глушится. Мӕнӕ нӕ трамвай чи у, мӕнӕ автобустӕ чи сты, уыдоныл се ппӕтыл дӕр сымбӕлд иу ис сӕвӕрдтам, цӕмӕй сӕ адӕм уыной. Фӕлӕ нӕ рӕстмӕ кӕны уыцы куыст махмӕ. Уыдис шофырты профессионалон бон. Сыгъдӕгзӕрдӕй сын арфӕ кӕнын, мӕнӕ нӕ зӕгъын, куы рацӕуын, мӕхӕдӕг уӕдӕ адӕмимӕ дӕр фӕныхас кӕнын, зӕгъын, мӕнӕ шофырмӕ йын ӕвдисын, зӕгъын, ай дӕр адӕймаг у, райсомӕй рацыди, сӕ бинонтӕн къӕбӕр бакуса, ма гыццыл кӕрӕдзи ӕмбарут, ӕдзухдӕр хыл ма кӕнут. Ӕдзухдӕр адӕймагӕн куы зӕгъай, мӕнӕ ды раст нӕ кӕныс, раст нӕ цӕрыс, ӕвзӕр кусыс, уӕд адӕймаг зӕрдӕ нал райы йӕ куыстӕй. Мӕ фыццаджыдӕр мӕ фӕнды адӕмӕн зӕгъын, йӕ уыдон дӕр нӕхи ӕмзӕххӕттӕ сты, нӕхи адӕм сты, мӕ сӕ гыццыл бамбарут, уыдонӕн дӕр зын у. Райсомӕй изӕрмӕ шофырӕн дӕр йӕ куыст зын уӕззау адӕмимӕ кусгӕ. Мӕ бамбарут йӕ уыцы кусджыты дӕр. Сӕхицӕн та сын сыгъдӕгзӕрдӕ арфӕ кӕнын, рӕствӕндӕгтыл цӕуӕнт, рӕсугъд фӕндӕгтыл цӕуӕнт, бӕркадджын, амондджын цард куыд кӕной, ӕнӕнизӕй уыцы арфӕ сын Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Уӕлдайдӕр та мӕ мӕнӕ ацы бынатӕй чи ацыди пенсимӕ, уыдонӕн раарфӕ кӕнын фӕнды, сӕ цӕрӕнбон Хуыцау бирӕ скӕнӕд, сӕ кӕстӕрты хорздзинӕдтӕм гӕсгӕ ма бирӕ-бирӕ сты сӕ цой, уыцы арфӕ сын Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Так, а вот и десятка, которую пришлось подождать ровно 15 минут. Прокомментируйте, пожалуйста, работу этого маршрута. Просто люди жалуются, мне надо понять, что происходит, если можно. Кто-нибудь может? Плохо, хорошо, хотя бы в двух словах. Нормально работает. Нормально работает. Нормально, да. Лучше стали работать, да? Чаще. А вот такой транспорт вам больше нравится или газели, которые? Нет, такой. Такой лучше, да? Конечно, вместительный, нормально. Более Очень комфортный, да? устраивает, что здесь можно картой оплатить. Очень. Безналичная оплата, да? Водители тоже хорошие. Вежливые? Вежливые. Не хамят, не грубят? Нет, нет, нет. Отлично. Алина, цӕй, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис ӕрмӕг. Се ппӕт хицӕуттӕ афтӕ сӕ куыст куы аразиккой, хуыздӕр уаид. Уӕвгӕ та хъуамӕ абон уыдаид нӕ уазӕг, фӕлӕ, дам, эксперимент дарддӕр хӕццӕ кӕны. Эксперименты фӕдыл ныффыстиатимӕ. Лада, ӕвӕццӕгӕн мӕ дӕу афӕрсин ӕз нӕ, уымӕн ӕмӕ мӕнӕн хӕдтулгӕ ис, мӕ афтӕ арӕх нӕ вӕййын ӕхсӕнадон транспортыл. Мӕнӕ адӕм куыд зӕгъынц, ис ахӕм... Рӕсугъд ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ загъта, ома, дам, сӕтты йыл бирӕ маршрутон такситӕм фӕхъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын кӕмдӕрты. Се ппӕт видеотӕ нӕ бон не сси равдисын, ис дзы сӕрмагонд телеграм-канал, уым рӕствӕндаг, зӕгъгӕ, иууылдӕр сты видеотӕ, ӕмӕ уынӕм, райсомӕй куыд рацӕуы, фистӕгӕй ацӕуы йӕ куыстмӕ, фистӕгӕй, зӕгъгӕ, маршрутон таксимӕ ӕмӕ ӕдзух фӕлвары алы маршрутон такситӕ. Уый хыгъд мӕн фӕндид, зӕгъӕм, фӕндзайӕм маршрутон такси дӕр куыд куыдӕм банхъӕлмӕ кӕса. Дӕхӕдӕг ныффыстай кӕцытӕ дӕ хъӕуы, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн мӕ сбӕрӕгӕй кодтай, хӕдзармӕ дын кӕцытӕ Фӕлӕ уӕддӕр, Алина, зӕгъ-ма, ды ӕппынӕдзух хӕдтулгӕ вӕййыс, ӕхсӕнадон транспортӕй никуы пайда кӕныс? Раст зӕгъгӕйӕ, нӕ пайда кӕн, фӕлӕ иу хатт, цалдӕр хатты уыди, афтӕ мӕ мӕ хӕдтулгӕ цыдӕр кодта, ӕмӕ цалынмӕ кӕнгӕ кодтой, уӕдмӕ ӕдзухдӕр такситӕй куыд цӕудзынӕ, ома Такситӕ сты тынг зынаргъ ӕртӕккӕ. Фӕлӕ мӕ хабар куыд рауад, уый зоныс, ӕвӕццӕгӕн мӕ ахуыр дӕн хӕдтулгӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ нӕ, цас хъӕуы мӕ цас бахардз кӕн рӕстӕг. Ӕмӕ иу хатт уыди ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ рацыдтӕн, Ногирмӕ мӕ хъуыди бацӕуын, мӕ хӕдтулгӕ кодтой. Мӕ раст зӕгъгӕйӕ, ардыгӕй мӕнӕ куыстӕй, уый афтӕ даргъ дӕр нӕу, хӕдтулгӕйы куы цӕуай, 15 минут. Комкоммӕ ацу мӕ Комкоммӕ. Ӕмӕ фӕцыдтӕн сахаты мӕ рдӕг фылдӕр. Мӕ, мӕ рӕстӕг иууылдӕр ныффӕстиат ис, стӕй байрӕджы кодтон. Мӕ... Ногирмӕ цӕуы ӕстӕм маршрут, уыцы маршруты кой дӕр кодта. Тынг ӕвзӕр цӕуы. Ногирӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр загътой, кӕд ӕмӕ горӕты мидӕгӕй афтӕ арӕх фенын ӕстӕм маршрут, фӕлӕ ногирӕгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕх нӕу. Мама бирӕ афтӕ ма вӕййы арӕх мӕ, зӕгъӕм, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, мӕ уыйбӕрц рӕстӕг дын нал вӕййы мӕ стӕй та фӕдзурыс таксимӕ. Ноджы диссагдӕр. Фарста, хуымӕтӕджы фарста нӕу уый тыххӕй, ӕмӕ хъуамӕ уа сӕрмагонд цӕстдарӕг орган. Ис ахӕм органтӕ, кӕд нӕм кӕсут, уӕд табуафси, уӕ куыст райдайут кӕнын. Бирӕ закъонхӕлдтытӕ цӕуы транспортон куысты, ӕмӕ йӕ хӕстӕ чи не ххӕст кӕны, ӕппӕт шофыртӕм уый нӕ хауы, фӕлӕ ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ райстой лицензи, фӕлӕ сӕ домӕнтӕ не ххӕст кӕнынц. Уыцы домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдон закъонмӕ гӕсгӕ ӕфхӕрд куы уаиккой, чи зоны, уавӕр дӕр абон ӕндӕр хуызӕн уаид. Ӕмӕ уӕд транспортон комитеты сӕрдар дӕр, чи зоны, ма ӕхсӕнадон транспортӕй нӕ цӕуид. Эксперименттӕ нал кӕнид, нӕ? О, уый зӕгъинаг дӕн. Алцыдӕр хорз кӕй уый зонид, ӕвӕццӕгӕн. О, уӕвгӕ, кӕд афтӕ бӕрнон цӕстӕй райдтой кӕсын ацы фарстамӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ рӕхсджы ивдзинӕдтӕ хуыздӕрырдӕм цӕудзысты. Зӕрдӕ дардзыстӕм Лада мах дӕр, уымӕн мӕ тынг бирӕ адӕм уӕддӕр пайда кӕнынц ӕхсӕнадон транспортӕй, уӕлдайдӕр районты, афтӕ дарддӕр, стӕй мӕнӕ нӕ горӕтӕн йӕ йӕ разы цы хъӕутӕ ис, афтӕ зӕгъӕм. Горӕтмӕ хӕстӕг хъӕутӕ. Хӕстӕг у. Мах та куыд зӕгъыс? Мах та дарддӕр нӕ равдыст хӕццӕ кӕнӕм, мӕнӕм цалынмӕ нӕ уазӕг цӕуы, уӕдмӕ уал рекламӕмӕ бакӕсут, уыдзӕнис цыбыр ӕмӕ дарддӕр уыдзӕнис тынг цымыдисаг ныхас, уӕлдайдӕр та дадаты ӕмӕ нанаты чи уарзы ӕмӕ сын аргъ чи кӕны, уыдонӕн. Уый тыххӕй ма абон у. Дадаты ӕмӕ нанаты бон. Уый тыххӕй ныхас кӕндзыстӕм иннӕ хай. Банхъӕлмӕ кӕсут. Алина уӕд боны уыдис шофырты бон ӕмӕ айстой сӕ арфӕтӕ, ныртӕккӕ та арфӕтӕ абон исынц дадатӕ ӕмӕ нанатӕ дӕр. Фӕстаг 15 азы ӕрвылаз дыууыныстӕм октябры Уӕрӕсе бӕрӕг кӕнынц хъӕбулы хъӕбулы ад чи бавзӕрста, уыцы амондджын адӕм. Кӕд ног бӕрӕгбон у, уӕддӕр бинонтӕн сси ахсджиаг. Бындуртӕ йын сӕвӕрдта голландиаг дидинӕгдоны кусӕнуат. 2000 фарӕстӕм азы бавдӕлдысты ӕмӕ сфидар кодтой сӕрмагонд фӕтк ацӕргӕ адӕмӕн уатон дидинджытӕ лӕвар кӕнын. Уый фӕрцы символикон хуызы равдыстой фӕлтӕрты бастдзинад. Зайӕгойты уидӕгтӕ сты бабатӕ ӕмӕ нанатӕ. Рӕзынджытӕ та цоты цот. Хъӕппӕрис уайтагъд апырх Европӕ ӕмӕ Америкӕйы, стӕй ӕрбахӕццӕ Уӕрӕсемӕ дӕр. У ӕнӕофициалон, фӕлӕ бинонты кадджын бӕрӕгбон. Рӕсугъд Лада Ирыстоны ӕнӕсӕрмагонд бӕрӕгбонӕй дӕр хистӕртӕн кад кӕнын у алы кӕстӕры хӕс. Ныры дуджы цардыуаг аивта ӕмӕ бирӕ ӕрыгон бинонтӕ хицӕнӕй цӕрынц, фӕлӕ айзӕр ӕрхъуыды кӕндзыстӕм нӕ ивгъуыды бонтӕ. Хистӕртӕ цы фарн хастой бинонты, уый тыххӕй ныхас кӕнӕм этнограф, филологон наукӕты кандидат Менати Дзерасимӕ. Де зӕр хорз дын зӕгъӕм. Де зӕр хорз, Дзерассӕ. Кӕй зӕр уый хорзӕх фӕуӕд. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хистӕр кары хсӕн, стӕй мӕнӕ мах кары хсӕн нӕй ахӕм адӕм, кӕцытӕ нӕ уыдысты бабатӕ ӕмӕ нанаты къухы. Абоны сывӕллӕтты кой нӕ кӕнӕм, ныртӕккӕ бабутӕ ӕмӕ дедутӕ, афтӕ сӕ хонынц, нӕ ӕндӕрхуызон сты. Уыдон кусгӕ кӕнынц, уыдоны дзух не вдӕлы сӕ цоты цотмӕ. Фӕлӕ раздӕры бабатӕ ӕмӕ нанатӕ. Гъер, Хуыцау, ӕвӕццӕгӕн, адӕм куы сфӕлдыста, уӕд ахӕм ӕмбисонд изӕгӕ, дам, иутӕн радта бирӕ цӕргӕбонтӕ, иннӕтӕн къаддӕр, кӕцыдӕртӕн та хӕрзгыццыл цӕргӕбонтӕ, зӕгъгӕ. Химӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ йӕ зонӕм, фӕлӕ адӕймаг уӕддӕр Куы базӕронд вӕййы, уӕд ӕм хардзау фӕкӕсы, кӕй базӕронд и, уый. Тых ӕм нал вӕййы, ныззӕллаг вӕййы. Ноджы ма куыддӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрцӕй хъуыды дӕр ничуал фӕкӕны. Ӕмӕ йын уыдӕтты иууылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хардзау кӕсынц, хъыг ӕм вӕййы. Фӕлӕ ис ӕндӕр ӕмбисонд дӕр, Хуыцау, дам, бинонтӕн ахӕм хорздзинад ракӕнӕд, цӕмӕй ма уой ӕнӕ хистӕр, зӕгъгӕ, ӕнӕзӕронд адӕймаг. Ома хистӕр бинонты хсӕн куы уа, уӕд ын зонд сын амоны, куыд сӕ хъӕуы раст фӕндагыл сӕ ӕвӕры, алы хабӕрттӕ сын куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕны. Фӕлӕ Бахатыр кӕ, Ирдауӕн дӕ мад у цал фӕлтӕры хистӕр? Мах нӕ мадӕн чызджытӕ ис, чызджытӕ стӕм. Уфарм бирӕ, махӕн дӕр ис кӕстӕртӕ, уыдонӕн дӕр ис кӕстӕртӕ. Афтӕ ӕмӕ уыцы кӕстӕртӕ иууылдӕр кӕсынц махмӕ. Йер зӕгъӕм, куы бацӕуӕм мӕ мадмӕ, уӕд мӕ мад кӕд рынчын у, хӕдуноккыл ис, уӕддӕр ӕнӕмӕнг Йосы тых ӕм разыны ӕмӕ сысты ӕмӕ кӕстӕртӕн салам ратты, ахъӕбыстӕ сӕ кӕны. Ӕгъдау сын радта. Ӕгъдау сын ратты. Ӕмӕ искӕд бон уыдон дӕр уымӕн афтӕ, хердӕр нӕ бон дӕр ын дӕттынц ӕгъдау, фӕлӕ йын искӕд бон дӕр ӕнӕ ратгӕ нӕ фӕуыдзысты. Уымӕн мӕ кӕсынц, уый сын куыд дӕтты, уыдон дӕр ын афтӕ дӕттынц. Фӕлӕ хер афтӕ зӕгъон, хӕдзары хистӕр куы уа, уӕд хъуамӕ уый дӕр йӕ кӕстӕрты истӕуыл ахуыр кӕна, исты раст фӕндагыл сӕ амона. Незаманы, кӕд ма йӕ хъуыды кӕнут, Нарты кадджытӕ, хьом уыдис ахӕм хабар. Уырызмӕг базӕронд и, Нарты Уырызмӕг, зындгонд Уырызмӕг базӕронд и, ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр чи сты, уыдонӕй ницӕмӕ дардтой ӕппындӕр мыггагӕй. Хъуыды дӕр ӕй нӕ кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хардзау ӕм касти Уырызмӕгмӕ ӕмӕ сфӕнд кодта, цӕй зӕгъгӕ, цас ма цӕрдзынӕн, нӕ йӕ зонын, фӕлӕ сын уӕддӕр исты хорз скӕнон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын афтӕ зӕгъы, цӕй уӕдӕмӕ нӕ йӕ схъӕр кодта, йӕ хъуыды цӕй мидӕг уыд, уый, фӕлӕ йын сын афтӕ зӕгъы, цӕй уӕдӕмӕ, дам, чырын скӕнут ӕмӕ мӕ чырыны сывӕрут ӕмӕ мӕ доны баппарут. Сфӕлмӕцыдыстут мӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр бавдӕлдысты мӕ цӕгӕй йын чырыны скодтой, чырыны йӕ сывӕрдтой, цыдӕр хӕрдзтӕ дӕр ын йемӕ сывӕрдтой, ме доны баппӕрстой. Дон ӕй аласта, цас ӕй фӕласта, Хуыцау йӕ зонӕг, ӕмӕ йыл иу ран Сау денджызы ӕлдары ӕххуырстытӕ чырын федтой ӕмӕ йӕ раластой доны былмӕ. Чырын байгом кодтой ӕмӕ дзы Уырызмӕджы федтой. Уырызмӕг уыд, уый нӕ базыдтой, фӕлӕ йӕ ӕлдармӕ бакодтой. Хемӕ йӕ бакодтой ӕмӕ йӕ куы федта, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, базыдта, чи у, уый, ӕмӕ нӕ цин кодта, мӕнӕ кӕй ӕрцахстон, зӕгъгӕ. Йӕ къӕхтыл ын хъадамантӕ сывӕрдта ӕмӕ йӕ ныккӕнды бакодта. Ӕмӕ рахъуыды-бахъуыды кӕны, цы карздӕр, цы фыддӕр тӕрхонӕн скӕна йӕ ууыл. Цалынмӕ афтӕ рахъуыды-бахъуыды кодта, уӕд ме Уырызмӕг барвыста ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы, цӕй дылы дӕ, зӕгъгӕ, цӕй дылы. Ацу ӕмӕ Нартӕй ракур исты хорздзинӕдтӕ, исты исбон. Ӕмӕ дын уа, ды мӕн амарыныл уымӕй дын цы пайда ис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ахъуыды кодта цӕгӕйдӕр Саулдар, Сау денджызы ӕлдар ӕмӕ арвыста Нартмӕ. Мӕ йын Уырызмӕг бацамыдта, цы бакӕна, уый. Арвитам мӕнӕ иу саухил ӕмӕ бурхил лӕджы, ӕмӕ, дам, Нартмӕ куы бацӕуой, уӕд сын зӕгъӕнт, рарвитӕнт иу сионтӕ уыйбӕрц, дыууӕ сионтӕ уыйбӕрц, ӕртӕ сионтӕ, цыппар ӕмӕ фондз сионтӕ. Ӕмӕ Нарты фӕсивӕд чи сты, уыдон ацы ӕрвыст лӕгты ӕрцахстой ӕмӕ сӕ рафӕрс-бафӕрс кӕнынц, фӕлӕ йын не мбарынц, цӕй мидӕг ис, уый. Иу сионтӕ ха, сӕ иугай сиутӕ сын ахырхдзыстӕм, мӕ уыдзысты иу сион. Дыууӕ сионтӕ сты дыууӕ сионтӕ, фӕлӕ ӕртӕ сионтӕ кӕм ссарӕм, цыппар ӕмӕ фондз сионтӕ кӕм ссарӕм. Ӕмӕ куы ницы ӕрхъуыды кодтой, уӕд Сатанамӕ бацыдысты. Мӕ Сатана та куыд зонды къуыбылой, афтӕ йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодта, уый цы агуры, уый, хӕстон адӕм кӕй агуры, иуты ӕрцытӕй куыд сифтындза, иннӕты ӕндӕр цавӕрдӕр хъаматӕй, ӕндӕр хӕстон хӕцӕнгарзӕй се ппӕты дӕр куыд сифтонг кӕна, ӕмӕ афтӕмӕй хотӕппӕт дзыллӕ куыд арвита, нымӕц сын ӕрбарвыста ӕмӕ ӕмӕ цӕгӕйдӕр уыдон цӕгӕйдӕр ӕмӕ дам куы нӕ комой ацы дыууӕ лӕджы, уӕд дзы буры сӕр алыг кӕнут ӕмӕ йӕ сауы сӕрыл ӕрцауындзут йӕ сӕрын, ӕмӕ уӕ уый акӕндзӕн, кӕдӕм цӕугӕ, уый уын бацамондзӕн. Гъемӕ йӕ цӕгӕйдӕр афтӕ бакодтой, ма ацыдысты, ӕмӕ сау ӕлдар, сау денджызы ӕлдар чи у, уый та федта цавӕрдӕр бирӕ ӕрбацӕуы цыдӕр, сӕ сӕрмӕ мигъ сыстад, цы сты, уый нӕ уыны, фӕлӕ афтӕ зӕгъ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ фос нын ӕрбарвитынц, ӕмӕ уӕхи сцӕттӕ кӕнут, ӕцӕг ма райсут, зӕгъгӕ, уистӕ, лӕджджытӕ, ӕндӕр ма цы райсут, ома фос ма фӕтӕрсой, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын сӕ размӕ бирӕ адӕм арвыста. Йе фӕлӕ уыдон хӕцӕнгӕрзтимӕ куыд уыдысты, афтӕ адоны уайтагъддӕр уацары райстой мӕ ӕрбацыдысты мӕ Сау денджызы ӕлдары дӕр райстой уацары. Афтӕ рауади. Ӕмӕ афтӕ зӕгъынмӕ хъавын, уыцы фос иууылдӕр Нартмӕ акодта, ахӕм хорздзинад сын скодта, ома зӕронд дӕр хорз у, уый дӕр зондджын у, йӕ зонд нӕ фесӕфта ӕмӕ кӕстӕртӕн исты хорздзинад скӕндзӕнис. Зӕрондӕн, дам, йӕ фындз асӕрф ӕмӕ йӕ зондӕй бафӕрс. Ӕмбисӕндтӕ афтӕ сты. Йӕ фындз ын амӕрз ӕмӕ йӕ зондӕй бафӕрс. Се ппӕт уыцы ӕмбисӕндтӕ дзурӕг сты зӕрӕдтӕ куыд фӕстӕмӕ бынтон кӕд сӕ зонд сӕфы, уӕддӕр бынтон сӕфт нӕ кӕны, фӕлӕ ног фӕлтӕртӕ дӕр хъуамӕ уыдоныл ахуыр кӕной. Гъер мах кӕрты ӕз кӕм цӕрын, хьом стыр кӕрт уыд, тынг стыр кӕрт, ӕмӕ дзы бирӕ зӕрӕдтӕ уыдыс, куы рцыдтӕн, уӕд. Ӕмӕ Хёсы зӕрӕдтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чындзӕхсӕв дӕр дзы уыди, зиан дӕр дзы уыди, куывд дӕр дзы уыди, ӕмӕ-иу куывд ӕндӕр исты куы уыди, уӕд-иу хистӕртӕ куы рацыдысты, уӕд иу ахӕм хистӕртӕ уыдис Кокаты Гӕххӕрман, Баситы Алыксандр, Майрӕмхъуаты Къоста, Мерденты Бузи, ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ уыдон иууылдӕр ахӕм кад кодтой, стӕй сын кӕстӕртӕ уыдонӕн дӕр кад кодтой, ӕгъдау сын кодтой, ӕмӕ уыдон кӕстӕрты хорздзинӕдтыл, ирон хорздзинӕдтыл ахуыр кодтой, фынг куыд аразын хъӕуы, фынг куыд амонын хъӕуы, ӕппӕт уыдӕттӕ чи рбацӕуы кӕртмӕ уазджытӕ, уыдонӕн цы гъдау раттын хъӕуы, ӕппӕт уыдӕттӕ иууылдӕр кӕстӕртӕ сӕ фӕстӕ чи цыд, уыцы фӕлтӕр уыдоныл ахуыр кодтой. Уыдоны фӕстӕ чи цыд, уыдон дӕр ахуыр кодтой. Фӕлӕ мӕнӕ ковиды заман Хистӕр фӕлтӕртӕй бирӕтӕ Хистӕртӕ ацыдысты, уыдон фӕстӕ цы фӕлтӕр уыд, уыдон дӕр нал уыдысты. Гъер абон чи бацыд йӕ рады, уыдон ницы зонынц, нӕ сахуыр сты, уымӕн ма фӕиппӕрд сты уыцы ӕгъдӕуттӕй ӕмӕ нӕ зонынц, куыд скӕной фынг, куыд саразой, куыд ӕгъдау радтой, уыдӕттӕ се ппӕт нӕ зонынц. Уый тынг ӕвзӕр у. Фӕлӕ нанатӕ дӕр хъӕуы. Нанатӕ дӕр хӕдзары хорз хъӕуы. Ды дӕхӕдӕг нанайы къухы искуы уыдтӕ, дадайы къухы, нанайы къухы хъомыл кодтай? Ерыс афтӕ куы зӕгъон, нанайы къухы, нанатӕ мын нӕ уыди, фӕлӕ мӕн уыди баба. Мӕ иу куы йӕхӕдӕг цардис ӕмӕ куы ныццыдтӕн, уӕд сӕм гектар цӕхӕрадон, дыргъ цӕхӕрадон уыдис. Мӕ-иу йӕ дзыппы къафеттӕ дӕр дардта, стӕй-иу фӕткъуытӕ. Мӕ-иу мӕнӕ ӕнӕмӕнг уыдонӕй мӕ-иу сбуц кодта, авӕрдта мӕн дзы-иу фенма сӕ сом цӕхӕрадонмӕ, зӕгъгӕ, мӕ-иу цӕхӕрадон дӕр фӕзылдыстӕм. Нӕхимӕ дӕр-иу ссыдис. Йӕ риу мӕ хистӕр, не гас хистӕр бинойнаг ын куыд нӕ уыди, стӕй цотӕй куыд ничи уыди, уымӕ гӕсгӕ йемӕ уыд, цардис. Цыппар азы йемӕ фӕцардис. Уымӕ йыл ахуыр кодта уый дӕр цӕуылдӕр. Уӕвгӕ мӕ мады фыд уыдис Косойты Арсенӕн йӕ хистӕр ӕфсымӕры фырт. Афтӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ ӕгъдауджын уыдысты, сабыр, уӕздан адӕм уыдысты. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ ӕз бахъуыды кодтон. Фӕлӕ гъер нӕ кӕстӕртӕ чи сты, уӕ фарн бирӕ махӕн, уыдон дӕр ахуыр кӕнынц махыл. Мах дӕр ирондзинад хӕссӕм. Ӕмӕ чындзытӕ дӕр нын и, сиӕхстӕ дӕр нын и. Уыдонӕн дӕр амонӕм ирондзинад. Ис нӕм ӕрмӕст ирӕттӕ не сты нӕ чындзытӕ, фӕлӕ ӕндӕр нацийӕ дӕр нӕм ис. Мӕ уыдон дӕр ахуыр кӕнӕм, уыдон иронау дӕр дзурынц, фӕлварынц, чи дзы нӕма зоны, уыдон хорз арӕхсынц. Ницы сын у. Ӕрдӕбон нӕ загъта, къафет мын сывӕры, Ды та сӕвӕрыс нӕ кӕстӕртӕ. Уый дӕр о, фӕлӕ мӕ та диссаг скӕса, чи зоны, Алинӕ дӕр дӕ цардӕй ӕрхъуыды кӕндзынӕ цавӕрдӕр цау. Ӕриу мӕ мады мады рйӕфтон ӕз, ӕмӕ-иу ӕм куы ацыдтӕн, уӕд-иу ӕмбӕхстӕй дардта цавӕрдӕр дыргъ кӕнӕ фӕткъуы кӕнӕ мӕнӕ бӕлас чи зӕххӕм нӕ, фӕлӕ рӕсугъд сырх кӕннод та къафеттӕ мӕ цы ӕмбӕхстӕй дардта ӕмӕ мын сӕ рахаста ӕмӕ ууыл хъуыды кодтон, цыма йӕхи нӕ фӕхъӕуы, мӕнӕн сӕ куыд ныууадзы, зӕгъгӕ. Чи зоны, мӕ сымахӕн дӕр ис ахӕм дӕнцӕгтӕ. Ер ёй тыххӕй уой зӕгъынмӕ хъавын, ӕмӕ хистӕртӕ чи сты, уыдон кӕд сӕ зонд уыйбӕрц нал кусы, зӕгъӕм афтӕ нӕ, сӕ мӕрдырох сыл бахӕцы иуӕй-иутыл нӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕ зӕрдӕ тӕнӕг у. Ӕмӕ сӕ кӕстӕрты кӕстӕрты бирӕ уарзынц, уымӕн ма афтӕ фӕзӕгъынц, кӕстӕр, дам, чыргъӕд у, йӕ мидӕг цы и, уый та. мыд у, зӕгъгӕ. Стӕй ма куыд у зоныс, мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймаг мӕнӕ цавӕрдӕр ӕрмкъуыддӕсны къухы ну, куы базоны йӕ быйын, на уӕд уый кӕмӕй базондзынӕ, нанайӕ, уый тыххӕй мӕ йемӕ баддзынӕ, мӕ уый дын таурӕгътӕ кӕндзӕн, мӕ дӕ ахуыр кӕндзӕнис. Раст зӕгъгӕйӕ, мӕнӕ Лада куыд зӕгъы, ныртӕккӕ ерыс фӕсмон цӕуыл фӕкӕн, зӕгъӕм, ныртӕккӕйы фӕлтӕртӕ, вӕццӕгӕн мӕ сын фадат нӕ уыдзӕн. Мӕнӕ мах цы нанатӕ федтам, сӕрбӕттӕнтӕ чи дардта, йӕ риу мӕ нана быйгӕ дӕр зынтӕй уыдзӕн ссарӕн. Мӕ нана-иу быйгӕ дӕр кодта, уӕд-иу иууылдӕр цыдӕриддӕр кодта, уыдон иууыл ахуыр кодта. Ӕмӕ кӕд мӕ сӕ ныртӕккӕ нӕ кӕнын, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, ахӕм уавӕрты куы бахауон, уӕд ӕрхъуыды сӕ кӕндзынӕн, цыдӕриддӕр мын дзырдта, цыдӕриддӕр уыдтон, уыдон ныртӕккӕ мӕнмӕ гӕсгӕ пайда сӕ кӕндзынӕн. Ӕнӕмӕнг хӕссынц. Хер, зӕгъӕм афтӕ, ныртӕккӕйы рӕстӕг ахӕм у, ӕмӕ чындз куы рцӕуы, уӕд иууылдӕр иумӕ нӕ цӕрынц, ахицӕн вӕййы, нӕ? Ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон бирӕ хабӕрттӕ нӕ базонынц йӕхӕдӕг дӕр. Уымӕн мӕ хер цы хӕдзармӕ рцыди, уыцы хӕдзары фарнӕй хайджын нӕу. Нӕ йӕ зоны, цӕмӕй улӕфынц, цы сӕм у ахсджиаг, цы сӕм уыди кадджындӕр, сӕ хӕстӕджытӕ чи сты се ппӕт, ӕмӕ сын цы хорздзинад хастой, кӕрӕдзимӕ цӕмӕ цыдысты, цӕмӕ тырныдтой, стӕй йӕ кӕстӕртӕ чи сты амӕн, уыдон дӕр нӕ зонынц уыцы хабӕрттӕ. Уымӕн ӕмӕ но Иосы чындз чи у, уый ныртӕккӕйы рӕстӕг, ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ кӕд кусгӕ кӕны миййаг, йӕ сывӕллӕттӕ скъолайы вӕййынц ӕмӕ скъолайы ӕрбадзысты, уӕд йӕхӕдӕг хӕдзары куыстытӕм бавналы уайтагъддӕр хӕринаг кӕнынмӕ бавналы, дзаумӕттӕ хсынмӕ бавналы, сывӕллӕтты уроктӕ кӕнынмӕ сын ӕххуыс кӕны, стӕй уӕд телефонмӕ дӕр фӕкӕсы, уый дӕр дзы цух нӕ вӕййы. Ӕмӕ ӕппӕт уыдӕттӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн ирондзинады хабӕрттӕ нал фӕкӕны, фӕлӕ уым та ахсджиаг у ӕнӕмӕнг нана чи у, уый. Нана дзуры ирон аргъӕуттӕ, нана дзуры Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ ахуыр кӕны сывӕллӕттимӕ, нана дзуры Нарты таурӕгътӕ, рагон хабӕрттӕ, йӕхиуыл цы хабӕрттӕ цыдис ӕмӕ куыд рӕзыди, уыцы хабӕрттӕ, ӕмӕ уыдон та сывӕллонӕн, рӕзгӕ сывӕллонӕн цымыдисаг сты, ӕмӕ сӕ ӕнӕмӕнг куы дзура, уӕд сывӕллоны ифтындзы уыцы хабӕрттыл, ӕмӕ уый дӕр цӕуылдӕр ахуыр кӕны, цӕуылдӕр ахъуыды кӕны, цыдӕр дзы бахъуыды кӕны, цыдӕр та дзы нӕ бахъуыды кӕны, уый афтӕ вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр хорз вӕййы ӕмӕ сывӕллон цыдӕртӕ базоны, ирондзинад базоны. Кӕннод дӕ куы фӕхицӕн вӕййынц, уӕд сӕ цот рауайынц мӕнӕ уырыссаг ӕмбисонд куыд у, Иваны не помнящие родства, хион дӕр нал фӕзонынц ӕмӕ иу дӕр нал фӕзонынц. Ӕвзӕрдӕм йӕхицӕй дӕнцӕг хӕссы. Мӕ хойӕн ис ӕртӕ фырты, ӕмӕ уыдон хъомыл кодтой. Мӕ хо сӕ нӕ хъомыл кодта, сӕ фыд дӕр кусгӕ кодта, фӕлӕ сӕ дед, сӕ фыды фыд Мыркаты Рамазан уыди ахӕм кадджын нӕлгоймаг, ӕмӕ абон афтӕ куы фӕзӕгъынц, уыдонӕн цы дзӕбӕх ӕртӕ фыртӕй ӕппӕлгӕ сӕ нӕ кӕн, уӕд сты афтӕ фӕзӕгъын, уый у сӕ фыды фыды хъомылад, уый тыххӕй ахӕм сты. Херды Мырыкаты кой скодтай, мӕ чи уый Мырыкаты чындз у, ӕмӕ йӕ уый Мӕскуыйы цӕры, фӕлӕ йӕ сывӕллӕттӕ дзурынц иронау. Уымӕн ма ам фыццаг уый ахуыр кодта аспирантурӕйы ӕмӕ сывӕллон хистӕр лӕппу махмӕ уыдис ӕмӕ сыгъдӕг иронау дзуры. Ме ӕз куы ныдздзурон, зӕгъӕм, уӕд афтӕ зӕгъы, уырыссагау мӕм ма сдзур, иронау мӕм дзур. Афтӕ ирон ӕвзаг уарзынц. Ӕмӕ ӕз уый, уый кой кӕнын, ома уый дӕр хорз у. Афтӕ кӕстӕрты уӕдӕ Русланы дӕр нӕ зонгӕ нӕ дӕ ӕмӕ иннӕты дӕр сыгъдӕг иронау дзурынц иууылдӕр кӕстӕр, нӕ кӕстӕртӕ чи сты, уыдон. Ома ирон ӕвзагӕн махмӕ фесӕфынӕй тас нӕу. Фесӕфынӕй. Ирон, иронау дзурынц иууылдӕр. Зираша куыд загъта, афтӕ ирон ӕвзагыл сӕфтау ӕз дӕр ӕрымысон. Мӕнӕн-иу мӕ мады мад кӕмӕ хъомыл кодта, ой, мӕ мады фыд кӕмӕ хъомыл кодта, иу афтӕ загъта, уый тыххӕй ирон ӕвзаг хорз зонын. Мах горӕты схъомыл стӕм, фӕлӕ мӕнӕ рӕвдауӕндонмӕ куы цыдтӕн, уӕд уым цардтӕн. Ӕмӕ иу афтӕ загъта, куыддӕр уырыссаг ныхас фехъуыста, афтӕ город, зӕгъгӕ, город. Мӕ ныр дӕр хъуыды кӕнын, город, город, ма дзурут. дзурут, ӕппындӕр дам нӕ зонут. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕз афтӕ хорз сахуыр дӕн, ӕдзух-иу мемӕ дзырдта иронау. Ома бирӕ цӕуылдӕрты фтауынц ӕмӕ бирӕ цӕйдӕр тыххӕй абон ӕз бузныг зӕгъин мӕ хистӕртӕн ӕмӕ стыр бузныг дӕн, кӕй хъомыл кодтон уыцы бинонты. Мӕнӕ кӕцыдӕр рӕвдауӕндӕттӕ, стӕй уӕд скъолаты дӕр иуӕй-иу скъолаты этнографи ӕрмӕг цӕуынц ӕмӕ куыд уыди, цы уыди, раздӕр уыдон амонынц, гъе уый дӕр ӕвзӕр нӕу, мӕнмӕ гӕсгӕ, гъе уый дӕр хорздзинад у, фӕлӕ сын цӕмӕй уыдонмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсой, уый тыххӕй сӕ дадатӕм ӕмӕ сӕ нанатӕм куы цӕуой, уӕд сын чи зоны, уыдон дӕр амондзысты. Мӕ уый дӕр пайдайаг у. Нырыккон нанатӕ бынтон ӕндӕрхуызон сты. Афтӕ ма Розӕймӕ се ппӕт нӕ барӕм, фӕлӕ ис хӕрзнырыккон нанатӕ. Мӕ кӕстӕртӕ чи сты, уыдон нана зӕгъгӕ, афтӕ мӕм дзурынц. Дӕ кӕстӕртыл цал азы цӕуы? Иуыл дзы 11, иннӕуыл та 6. Ӕмӕ дӕхи фӕндиаг бахъомыл уӕнт рӕсугъд Ирыстоны фидӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг куыд у Ирыстоны фидӕн у, ахӕм амонд цӕуӕд. Сау зӕгъӕд. Бузныг дын. Лада, ты та цы рхъуыды кӕныс, зӕгъӕм? Сау арфӕ уӕд. Бузныг. Бузныг абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй дӕр. Мӕ Ладӕйы афӕрсӕм. Лада, цы рхъуыды кӕныс фылдӕр хатт, зӕгъӕм, дӕ хистӕртыл баба? Бабатӕ иу дӕр нӕ баййӕфтон, фӕлӕ уыдис ма мын фыды фыды ус. Ӕмӕ ӕз ма гыццылтӕн уыд амардис, фӕлӕ уӕддӕр бахъуыды кодтон, Аминӕт, зӕгъгӕ, хорз адӕймаг уыдис, иуылдӕр ӕй уарзтой. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕ куыддӕр фылдӕр баст уыдис мӕ мады мадимӕ, уый тыххӕй мӕ фылдӕр хъомылад уыимӕ истон. Фӕлмӕн зӕрдӕ, уӕздан, ахӕм адӕймагӕй йӕ зыдтой иууылдӕр. Кӕд нанай куы кӕнӕм, уӕд ӕз дӕр радзурон. Радзур, уый тыххӕй. Ахӕм фадат мын ис, уый тыххӕй дӕ фарстон. Афтӕ сдзырдта мӕ нана. Мӕ дзыккутӕ дӕр-иу куы фастон, афтӕ искуы рӕсугъд акӕнон, зӕгъгӕ, уӕд афтӕ-иу дзырдта, дӕхи дзӕбӕх дар, дӕ дзыккутӕ куы фасай, уӕддӕр уӕдта ма дӕм исчи кӕсы. Усгуртӕ ӕрбацӕуынц, мӕ зонд мӕнӕ диссаг. Ӕртӕ азы йеддӕмӕ мыл нӕма цӕуы, фондз азы йеддӕмӕ нӕма цӕуы. Фӕлӕ абон уый дӕр зӕгъӕм, Танделаты Боря, дада ӕмӕ Танделаты Розӕйӕн мад. О, Матедеты Таня. Уыдон мӕ хъомыл кодтон зӕрдиагӕй. Мах та рекламӕ. Цӕй, кӕд нӕ фесӕфид ирон ӕвзаг? Нӕ фесӕфдзӕнис. Уый тыххӕй ма дӕ хуызӕн адӕм куы уа ӕмӕ сӕ фӕдонтӕ иронау куы дзурой, уӕд бахъахъхъӕндзысты. Ӕхмӕрза зӕгӕртӕ ӕхсӕвы нӕ бафынӕй ӕмӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ ахуыр кодта. Иронау, иронау ӕнӕмӕнг. Бузныг дын, стыр бузныг дын. Дарддӕр та ӕрцыдис рӕстӕг рекламӕйӕн, фӕлӕ та рекламӕйы фӕстӕ ноджыдӕр нӕм уыдзӕн цымыдисаг уазджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Цымыдисаг ӕмӕ мидисджын рауад нӕ ныхас Тменаты Дзерассӕимӕ. Уӕвгӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ бинонты хистӕртимӕ чи схъомыл, уыдон иу чысыл ӕндӕрхуызон вӕййынц. Стӕй канд сӕхи куыд дарынц, уымӕй нӕ, фӕлӕ ма сӕ зондахаст дӕр бабаты ӕмӕ нанаты ӕрымысгӕ аргъӕуттӕ, стӕй таурӕгътӕ ницӕимӕ абардзынӕ. Ӕмӕ цы ныхӕстӕй пайда кодтой, уый та? Хъыг мӕм цы кӕсы, уый зоныс, зӕгъӕм, мах сабитӕ куы уыдыстӕм, уӕд ирон мультиктӕ цӕуылнӕ истой. Ныртӕккӕ нӕм хъӕздыг бынтӕ уаид. Бӕргӕ, уый хыгъд абоны кӕстӕртӕн фадат ис уарзон мультипликацион кинонывтӕй кӕцыдӕртӕм ирон ӕвзагыл бакӕсынӕн. Зӕгъӕм, хӕрзӕрӕджы нӕ телекомпани ратӕлмац кодта дыууӕ мультипликацион кинонывы «Шушумаги» ӕмӕ «Удыгас гараж». Уый размӕ та ахӕм бӕрнон хӕс йӕхимӕ райста Ирон Федерацийы минӕвар Цгъойты Тамерлан. Уарзон мультикинонывтӕ ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕны Рамоновы хъӕуы скъолайы директор Бутаты Зауырбег дӕр. Абон сты нӕ уазджытӕ ӕмӕ сын зӕгъӕм, уе зӕр хорз зӕгъӕм. Уе зӕр хорз абон у, афтӕ зӕгъӕм, уӕ бӕрӕгбон дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ бабатӕ ӕмӕ нанаты кой нӕ кӕнӕм, мультипликацион бон у Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ӕппӕтадӕмон. Ӕмӕ уын арфӕ кӕнӕм, цӕмӕ сымахӕн уый тыххӕй ма сымах стут, мӕнмӕ гӕсгӕ фыццӕгтӕй, чи зоны, уӕ размӕ ма архайдтой стӕлмац кӕнын, уый Асӕхмӕт Айларты кӕд нӕ рӕдийын, уый. Бирӕ уыдысты. О, фӕлӕ уӕддӕр экрантӕм сӕ сымах ракодтат, сывӕллӕттӕн сӕ сымах базонгӕ кодтат, суанг ма афтӕ дӕр уыдис, ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты дӕр сӕ ӕвдыстой. Куыд уӕм ӕрцыдис уыцы хъуыды, цӕмӕй ирон мультфильмтӕ, ирон мультфильмтӕ не сты, уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг мультфильмтӕ ирон ӕвзагмӕ стӕлмац кӕнат, уый куыддӕр баст у ӕвзаг зонынадимӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ зӕгъайдӕн ӕвӕццӕгӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллон ахуыр куы кӕна ӕвзаг, уӕд мӕнӕ Алинӕ куыд загъта, афтӕ хъуамӕ цӕмӕдӕр кӕса. Мӕ абон сывӕллӕтты хъомылдзинад фылдӕр у экранты. Смартфоны, компьютеры, планшеты, телевизоры. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ ирон ӕвзагимӕ баст куы нӕ уой, уӕд ӕвзаг ахуыр нӕ кӕны сывӕллон. Ныййарджытӕ кусгӕ кӕнынц, арӕхдӕр дыууӕ дӕр. Рӕвдауӕндоны ӕвзаг хъыгагӕн нӕй, цас ӕмбӕлы, уыйас. Ӕрыгӕттӕм бабатӕ мӕ нанатимӕ нал цӕрынц? Хицӕнӕй цӕрынц. Хъуыддаг акӕнынц мӕ фӕзӕгъынц, мах хицӕнӕй цӕрӕм, зӕгъгӕ нӕ. Хицӕнӕй цӕргӕй та фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ӕгъдау нӕ цӕуы. Мӕ куыд радтам иу фӕлтӕр иннӕ фӕлтӕрмӕ ӕвзаг куыд хъуамӕ цӕуа? Абоны дугмӕ гӕсгӕ хъуамӕ экраны уа ӕвзаг. Ме уӕд экранӕй сывӕллон дӕр исы. Фӕлӕ ныййарджытӕ куы рбацӕуой куыстӕй, сывӕллоны рӕвдауӕндон ӕрбакодтой, чи цы куыст кӕны ӕмӕ та телеуынад бакъӕпкӕ, уым карусель зӕгъгӕ цӕуы. Он иу цалдӕр хатты дӕр ацы студийы загътон, Ирыстон ТВ хъуамӕ байгом кӕна хицӕн телеканал сывӕллӕттӕн ирон ӕвзагыл, карусели ӕнгӕс. Мӕ йӕ дӕхӕдӕг ӕмбарыс, уым чысыл фӕрӕзтӕ. Нӕй гӕнӕн ӕндӕр, цӕмӕй нӕ цот дзуры иронау, уый тыххӕй сын хъӕуы ахӕм кнопкӕ. Цӕмӕй кнопкӕ ныххӕцай ӕмӕ дзы телеуынадӕй цӕуа ирон ӕвзаг сывӕллонӕн комкоммӕ. Уымӕн ӕмӕ анимацийы кой кӕнӕм ӕмӕ уый хорз хабар у, мӕнӕ сусумагитетты ӕмӕ гаражты ратӕлмац кодтам, фӕлӕ сӕ ӕвдисгӕ ӕдзухдӕр куы нӕ кӕнӕм, 24 на 7 куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Ӕрвылбон ма диаспоратӕн та ма фӕсарӕнты чи цӕры, уыцы адӕмӕн та ӕхсӕвыгон дӕр. Уӕд уыцы сывӕллӕттӕ хъомыл кӕнынц нӕ ӕвзагӕй. Ма уыцы хабар скӕнын хъӕуы цыфӕнды хуызӕй дӕр. Уый иу хъуыддаг. Сымахӕй кӕнгӕ нӕ ӕмбарынӕй, фӕлӕ уӕлдӕр хца фӕрӕзтӕ чи пълан кӕны бюджетмӕ, уыдонӕй кӕнгӕ. Стӕй ма хъӕуы бар райсын, цӕмӕй сын уа ӕвдисӕн. Уый ӕндӕр хабар у. Бартӕ, бартӕ, бартӕ райсын ахӕм зын нӕу. Ерманы мах тӕлмац кӕнынмӕ бартӕ куы истам, уӕд нӕ бон сси бартӕ райсын тӕлмац кӕнынмӕ. Мӕнӕ цы ракодтам, Машӕй дӕр, Маша ма арс, уый фӕстӕ фиксиктӕ, уый фӕстӕ смешариктӕ, уӕрӕсейаг мультиктӕ чи сты, уыдон ӕртӕ богалы Мысыры ӕхсиннӕ, уыдӕттӕ куы сӕ тӕлмац кодтам, уӕд нын алкӕцы къорд дӕр, чи сӕ кӕм сты уыцы бартӕ, чи сӕ скодта уыцы анимацион кинонывтӕ, уыдон нын радтой ахӕм бартӕ. Табуафси кӕнут сӕ. Ӕвдисгӕ дӕр сӕ кӕнут, фӕлӕ телеуынады нӕ цӕмӕн? Телеуынад та цӕуыннӕ? Уымӕн ӕмӕ телеуынады кусынц рекламӕйыл. Мӕ рекламӕ ӕхца исы. Мӕ уд афтӕ уайы мӕ уыдоны куыстӕй Ирыстон ТВ кусдзӕнис ӕхцатӕ комкоммӕ. Мӕ уый тыххӕй нӕ уадзынц. Фӕлӕ нӕ бартӕн радтой скъолаты, рӕвдауӕндӕтты сӕ парахат кӕн. Дӕхӕдӕг дзуапп радтай, канал куы уа, зӕгъӕм, уыныс кнопкӕй кой кӕныс, уӕд та ратдзысты уыцы бартӕ? Уӕд та хицӕнӕй бафыссемӕ, уӕд ратдзысты та бафси. Ницы проблемӕ дзы и. Мӕнӕ иу рӕстӕджы Маша ӕмӕ Арсӕн Ирыстон ТВ балхӕдта ахӕм бартӕ, дӕсмӕ дыууиссӕдз минӕй уыдис афӕдзы дӕргъы цастӕ фӕнды, уыйасӕй уадз. Мӕ фыццаг сезон куы рацыдис, уӕд ӕй Ирыстон ТВ тынг дзӕбӕх ӕвдыста ӕмӕ цыдис. Фӕлӕ Ирыстон ТВ-йӕн йӕ бон уыйас нӕу, уымӕн ӕмӕ прайм-тайм кӕй хонынц, уыцы прайм-тайм сывӕллӕттӕн ничи ратдзӕнис зонынтӕй. Мӕ сывӕллонӕн та цы фӕуа сывӕллон? Фӕстагмӕ фӕсыздӕм кӕнынц, мӕ прайм-тайм уыд телеуынад куы скӕнай, уӕд кӕм кӕнӕм. Уый тыххӕй Уӕрӕсейы Федераци скодтой карусель телеканал. Ма Ирыстоны дӕр хъӕуы, Тӕтӕрмӕ дӕр ис, Якуттӕм дӕр ис сӕхи каналтӕ. Махӕн дӕр уый хъӕуы кӕнын. Уымӕн дӕр гӕнӕн нӕй. Уӕд нӕм анимаци дӕр фӕзындзӕнис. Абон анимацийы кой хъуамӕ кӕнӕм, фӕлӕ комкоммӕ зӕгъын хъӕуы. Ирыстоны абон анимаци нӕй. Нӕ нӕм кафедрӕ нӕй анимацийы паддзахадон университеты. Нӕ нӕм театралон ма факультет цы хуыйны мӕнӕ аивадон факультетты, уым дӕр нӕм комкоммӕ анимаци куыст чи кӕны, 3D проектировани куыст чи кӕны, уыдӕттӕ нӕм нӕй. Уый та зын куыст у. Зынӕй нӕу. Ома, уӕддӕр сывӕллӕттӕн... Хӕдзӕртты амайынӕй зындӕр нӕу. Фӕлӕ нӕм хӕдзӕртты амайджытӕ бирӕ и. Фӕлӕ дзы бакусын дӕр дзы уыйас ис. Иу продукт райсдзынӕ, наверное, ма сӕм аргъ кӕй скодтой, нӕ? Ма дзы бирӕ ӕхца бакуыстой. Ӕртӕккӕ дӕр ма дзы кусынц, дарддӕр ма дарддӕр уый кӕнынц. Иу взагӕй иннӕ взагмӕ тӕлмац кӕнынц, медӕуы фӕсарӕнтӕм кӕдӕм не нӕуый кодта, ахӕм нал и. Иу хатт ӕй скодтой, ма сын абонмӕ дӕр уал аз дӕсгай азтӕ сын сӕ бӕркад хӕссы. Афтӕ зӕгъӕн ис. Афтӕ загътай мӕ сӕрмагондӕй кънопкӕ хъӕуисӕгӕй дӕр афтӕ у, фӕлӕ мӕнӕ мах куы ныхас кӕнӕм, цы тӕлмацгонд мультипликацион нывтӕй дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн, ис мын хӕрӕфырттӕ мӕ ӕрӕджы, ома кусгӕ кӕй кӕнынц, кӕстӕртыл кӕй ахадынц, уый тыххӕй дзурын. Ӕмӕ сӕ ӕрӕджы мын сӕхӕдӕг райдыдтой дзурын, кӕцыдӕр мультипликацион нывы ӕз дӕр кӕм бацархайдтон, уым дӕр ӕмӕ кӕцыдӕр ныхӕстӕ ахуыр кӕнынц уыцы мультипликацион нывты руаджы ӕмӕ загътой сӕхӕдӕг, хорз ма уаид, зӕгъӕм, ахӕм мультиктӕ куы фениккам. Мӕ ма ахӕм ӕм цы радзырдтой, мах ма фӕндид фехъусын ирон ӕвзагыл, кӕд мӕ ӕвзӕр дзурынц, уӕддӕр цымыдис сын у. Мӕнмӕ афтӕ касти, цыма сын зын уыдзӕн кӕсын, фӕлӕ ис дзы... Ӕвзаг кӕд паддзахадон ӕвзаг у, нӕ, Алинӕ, уӕд ӕй хъуамӕ паддзахад гыццыл размӕ кӕна. Мӕ уыди комкоммӕ программӕ. Мӕнӕ ма комитет дӕр, комитет чи у, информацион политикӕйы комитет, уыдон дӕр тӕлмац кодтой. Фӕлӕ уыдон тӕлмац кодтой, хъыгагӕн, зӕронд хабӕрттӕ. Советон заманты ма сӕм кӕсгӕ ничи кӕны. Уый мӕнӕ зӕронд советон рӕстӕджы хӕдтулгӕ куы райсай, ме абоны нырыккон хӕдтулгӕимӕ куы абарай, Уӕд ретро машинӕ тынг зынаргъ. О, зынаргъ у, фӕлӕ йын йӕ кад ын чи мбары, уый иу уыдзӕнис. Иннӕ сӕдӕ адӕймаджы та дзыхъхъыног Мерседес равзардзысты. Мӕ уым дӕр ахӕм хабар. Мӕ ма дзы цыдӕр фӕрӕзтӕ сабыргай дзы гыццыл дӕр капеччытӕ ӕвӕрдтой программӕмӕ. Мӕ ацы аз уыцы программӕ фӕуыдзӕнис. Националон культурон райрӕзт ирон адӕмы. Мӕ уыцы программӕ ацы аз фӕвӕййы. Мӕ национ фӕрӕзты, национ хабӕртты министрад чи у, уый зӕрдӕ бавӕрдта, ома дам, иу азмӕ дам мӕ бафтаудзыстӕм, фӕлӕ бафтаудзысты ӕви нӕ бафтаудзысты, уый бӕрӕг нӕма у. Минфин ратдзӕн ӕхца ӕви нӕ. Зауыр ном ссыдис Рамоны хъӕуӕй. Ды дӕр дӕ директор, фӕлӕ дӕ бафӕндыдис тӕлмац кӕнын мультфильмтӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ райстай дӕхимӕ уыцы хӕс? Цӕмӕ гӕсгӕ уый зонут, кӕддӕр нӕм ахуырады министрад форум скодта, кӕцӕйдӕр нӕм ссыдысты, курстӕ нын скодтой, бакастысты цыдӕртӕ ӕмӕ дзы хъуыдис гыццыл цыдӕр проект равдисын ӕмӕ йом дӕр мӕ проект хуындис, цӕмӕй райдыдтон. Сколько бы мне не было лет, я никогда не перестану смотреть мультики. Ӕмӕ ёрдыгӕй райдыдтам мультипликацион нывтӕ тӕлмац кӕнын ӕмӕ сдзырдтой ирон ӕвзагыл. Цыбыр ныхасӕй иуылдӕр рацыдыстӕм сабийы дугӕй, иу гыццыл уым баззадыстӕм. Нӕуи та зарстӕй райдыдтон, зарстӕй тӕлмац кодтон. Уый фӕстӕ иу звукорежиссеримӕ базонгӕ дӕн, Денис, зӕгъгӕ, Ладик. Ам дӕр акуыста сымахмӕ ӕмӕ ёй руаджы, ӕвӕццӕгӕн. Нӕу афтӕ зон, мӕ иумӕйаг куыст дӕр уын бакӕнут. Ныртӕккӕ истӕуыл кусут? Иу кинонывыл кусӕм сабыргай. Кӕд нӕ къухы бафта ног азмӕ хъавдыстӕм, уымӕн ӕмӕ ног азимӕ баст у иунӕгӕй хӕдзар, зӕгъгӕ. Иуылдӕр ӕй зонӕм, уыцы киноныв ма классикӕ нымад у. Кӕд ратӕлмац кӕнӕм, уӕд нӕ зӕрдӕ дзы Дарддӕр та куыд парахат кӕндзыстут? Мӕ сӕ йӕ парахатимӕ, йӕ бӕлӕхуимӕ нӕ бонӕй равдисӕм. Абон фӕсарӕйнаг кинонывтӕ чи сты, анимаци дӕр ма ӕндӕртӕ, уыдонимӕ юридикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дзы цыдӕр фӕзилӕнтӕ ис. Зындзинӕдтӕ дӕр дзы ис, фӕлӕ дзы комкоммӕ паддзахад бартӕ дӕр нӕ дӕтты ӕмӕ сӕ уадзгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Нӕ уадзынц сӕ тӕлмац кӕнын ӕмӕ сӕ нӕ уадзынц ӕвдисын. Фӕлӕ сӕ уыдоны бартӕ хъахъхъӕнын дӕр нӕ уадзынц. Мӕ дын нӕ дӕр нӕ зӕгъынц, мӕ дын о дӕр нӕ зӕгъынц. Диссаг у ахӕм уавӕр. Фӕлӕ нӕм мӕнӕ цы кънопкӕйы кой кӕнӕм, ныххӕцӕн, зӕгъгӕ, мӕ иу куы уаид, уӕд уыцы кънопкӕ йӕ фӕстӕ бирӕ цыдӕртӕ. Уый куыст уыдзӕнис диктортӕн дӕр, уый куыст уыдзӕни тӕлмацгӕнджытӕн, уый куыст уыдзӕни аниматортӕн. Мӕ афтӕ йӕ ӕнӕхъӕн отрасль кӕй хонынц сферӕ, уый йӕ фӕстӕ рахӕсдзӕнис, райваздзӕн. Суанг ма дӕлӕ ирон факультетӕй райдай паддзахадон университеты, уыдонӕн дӕр уырдӕм дӕр тындзысты адӕм фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ Куы хъӕуа уыцы хабар, уӕд ӕм зондзысты, бакусӕн дӕр дзы ис, архайд дӕр дзы йӕ зӕрдӕмӕ кӕцы уыдон дӕр цӕудзысты. Фӕлӕ нын абонмӕ та куыдӕй парахат кӕнӕм, Яндексы скодтам мигъ, зӕгъгӕ, мигъ кӕй хонынц, ахӕм, уырдӕм сӕ бавгӕдтам, мӕнӕм абон цы уыдон уырдӕм вгӕнӕм. Стӕй ма Таболты Сергей, уый дӕр иу Таболты Сергей зонӕм, город сӕргълӕууӕг, иннӕ Таболты Сергей та ахӕм хорз хъуыддаг бакодта ӕмӕ скодта сайт комкоммӕ. Хуыйны Фен ам. Фен ам точка ру. Уыцы сайты мидӕг сты ӕвгӕд абонмӕты иронау цы анимаци ис, уыдон иууылдӕр. Йӕхӕдӕг ӕй йӕхӕдӕг ӕм зилы уыцы сайтмӕ, йӕхӕдӕг сӕ бавгӕны, ногӕй цы рацӕуы, та бавгӕны, агуры сӕ. Ӕмӕ сӕм бацӕуын ис, мӕ комкоммӕ дзы чи, чи, чи йӕ рахъаза, ахӕм плеер дӕр дзы ис, уый дӕр, уый дӕр ис. Стӕй ма нӕм Ирон Федерацийы сайты дӕр отсылкӕтӕ ис, куыд ӕй схонӕм, ӕрвитӕнтӕ. Ӕмӕ нӕм комкоммӕ нӕхимӕ дӕр нӕ сайты плеер скодтам, уым дӕр сӕм бакӕсӕн ис. Ницы проблемӕ дзы. Фӕлӕ мӕнӕ ды куыд загътай, Алинӕ, иу кнопкӕйы уӕддӕр ӕнцондӕр у, бирӕ ӕнцондӕр у. Ныййарджытӕ фӕлладӕй куыстӕй куы рбацӕуынц, уӕд равгӕ-бавгӕ кӕн, флешкӕтыл сӕ бакӕ, сӕ бакӕ, уый уый Фыццаг къахдзӕф цы скӕнын хъӕуы, цӕмӕй уыцы кнопкӕ дӕр зӕгъӕм, ды куыд юрист, дӕ бон у скӕн райдайӕн уыцы куыст? Ӕз йӕ рӕстӕджы арвыстон фыстӕг хицауадмӕ, сӕргълӕууӕгмӕ. Мӕ загътон, ахӕм хъуыддаг кӕнын хъӕуы. Мӕ комитеты сӕргълӕууӕг ӕрвыста Мадинӕ, Габауты Мадинӕ куы уыдис, уӕд. Мадам нӕм ӕхца нӕй. Мӕ уӕд мӕнмӕ диссаг фӕкастис. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ Минфин агуры. Комитеты сӕргълӕууӕг ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъуамӕ ма агура. Мӕ, мӕ зӕгъын, мах ссардзыстӕм ӕхца. Сымах уал ын йӕ ӕгъдау цы мбӕлы, йӕ пълан ын скӕнут, йӕ къахдзӕф-къахдзӕфгӕнгӕ кӕдӕм цӕуӕм, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ уал ӕй бапълан кӕнӕм. Фыццаг уал нын пълан хъуамӕ ӕмӕ иннӕ къахдзӕф цӕмӕй бакӕнӕм. Ӕхцамӕ куы рбахӕццӕ уӕм, уӕд бацагурдзыстӕм ӕхца Минфинӕй. Куы зӕгъой, нӕй нӕм ӕхца, уӕд дарддӕр исты хъуыды кӕндзыстӕм. Ӕнӕуи та ис ахӕм зӕрдӕргъӕвд адӕм, зӕгъӕм, ӕхцайыл нӕ афӕлӕуын чи ӕххуыс кӕны, хъӕлӕстӕ чи саразы. Тамерлан, Тамерлан арӕх афтӕ фӕзӕгъы, ед скӕнӕм, кастинг скӕнӕм, кастинг скӕнӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ ӕз кастинг никуы скодтон, уымӕн ӕмӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ иу адӕймагыл баууӕндын, мӕ гыццыл фӕсай, афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ цы адӕмимӕ бакуыстон, уыдонимӕ мын ӕнцондӕр кусын. Кӕд афтӕ цалдӕр мультипликацион нывмӕ бакӕсат, кӕцытӕ кодтон, нӕ, уӕд дзы лӕмбынӕг кӕд бакӕсат, уӕд хъӕлӕстӕ уыцы иутӕ сты. Гыццыл цыдӕр ивдзинӕдтӕ дзы ис, фӕлӕ иуылдӕр Се ппӕтыл не ууӕндыс? Се ппӕтыл не ууӕндын, о. Мӕ афтӕ. Нӕуи та мӕнӕ иунӕг, иунӕгӕй хӕдзар у, мӕн ӕвӕццӕгӕн кастинг кӕндзыстӕм. Кӕндзӕнис, кӕндзыстӕм. Ӕз, ӕз ӕй хуымӕтӕг стӕлмац кӕнын, ме хуымӕтӕг скӕнын, цӕмӕй сывӕллӕттӕм бамбарой. Ам та хуыздӕр куыст цӕудзӕнис. Тӕлмац дӕхӕдӕг кӕныс? Абон, абонӕй Зауыр цы тӕлмац ракодта, уыцы текст иунӕгӕй хӕдзары уыцы текстыл бакуыстон мӕхӕдӕг иуцасдӕр. Ӕз дӕр мӕлӕты филолог нӕ дӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ма мӕ радтон Брытъиаты Феликсмӕ, уый дӕр зонут, уый дӕр бакуыста. Ермӕ махӕй уӕлдӕр къӕпхӕны чи у филологон зонынады, ахӕм адӕймагмӕ, цӕмӕй йӕм иу цӕстӕй бакӕса, ахӕм ма нӕ хъӕуы. Ме уд ратдзыстӕм куыстмӕ. Мӕ рӕсугъд Зауыр, ӕвӕццӕгӕн, цас хуымӕтӕгдӕр ӕвзаг уа, уыйас хуыздӕр ӕмбӕрстгонд цӕудзӕнис. Ӕнцондӕр уыдзӕн. Ма йӕ бындур хуымӕтӕг ӕвзаг у. Зауыр кӕй скодта, уый бындур ныууагътам ӕй. Фӕлӕ дзы кӕмдӕр цыдӕр мах афтӕ фӕфӕнды, цӕмӕй цы продукт рауадзӕм, уый рӕвдауӕндӕтты дӕр ӕвдисӕн уа. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕй литературон ӕвзагмӕ хӕстӕг уа, цӕмӕй дзы рӕдыдтытӕ ма уа комкоммӕ рӕдыдтытӕ. Ма ӕз дӕр фӕрдыдзынӕн, Зауыр дӕр фӕрдыдзӕн. Фӕлӕ филолог чи у, уый нын нӕ тӕлмац чи у, уый нын рӕдыд кӕм и, уымӕй баивдзыстӕм, уым дӕр хуымӕтӕг ныхас сывӕрдзыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй литературон ӕвзагы бындуры уа ахӕм хъуыды. Уыцы куыст уыдзӕн афтӕ. Стъазы пасхалкӕтӕ дӕр ныууадзӕн, чидӕр ну, ам дӕр уыдзӕнис афтӕ, фӕлӕ мӕ сыхаджы ном рихиджын у, зӕгъӕм, ӕмӕ рихиджын персонаж дзы ис, мӕ йӕ ном Бибо у, мӕ Бибо хуындзӕнис. Сыгъдӕг ирон ном. Ма уый цымыдисаг у мӕмӕ гӕсгӕ. Нӕу йӕ размӕ Зауыр цавӕр мультипликацион нывтыл бакуыста, уым дӕр афтӕтӕ уыди. Сӕ нӕмттӕ ирӕттӕ, уый та ноджы цымыдисдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ Ирыстонимӕ баст. Уый ныхмӕ нӕ цӕуы, уый уый разӕнгард кӕны ирон ӕвзаг. Диссагӕй ницы, уый хорз у. Мӕнӕ уымӕй дӕр ма худӕг кинонывтӕ куы вӕййынц, комедитетӕ куы вӕййынц, уӕд уым фидауы, тынг фидауы. Цавӕр нӕмттӕ сӕвӕрут? Фылдӕр хатт. Кошерхан. Бибо уал фехъуыста. Ӕртӕккӕ нын дзы уыдзӕнис Алан, Аида, Бибо. Раздӕр мультфильмты та цавӕр нӕмттӕ ӕвӕрдта? Кӕцыдӕртӕ сӕ ныууадзӕм. Рапунцель ма Рапунцель куыд фӕ... Нӕ зонӕм, фӕлӕ афтӕ ныууагътам. Мӕнӕ дзы Зверополисы диссаджы нӕмттӕ бирӕ уыди. Мӕнӕ ма мигъы тыххӕй ской кодта Тамерлан. Мӕн ныр дӕр ма тынг бирӕ чидӕртӕ фӕфӕрсы, кӕм ис бакӕсын уыцы мультипликацион нывтӕ. Ӕмӕ ма куы рауадзӕм, уӕд ӕм бакӕсынц, уӕд куыд ӕй зӕгъон, востребованный вӕййы, фӕлӕ уый фӕстӕ кӕм феной, уый нал вӕййы, рекламӕ нал вӕййы, афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ адӕймаджы ферох вӕййы. Ир афтӕмӕй афтӕ уайы, бакусут ӕмӕ йӕ кӕм равдисат, ома продукци скодтам, фӕлӕ нӕ бон ауӕй кӕнын нӕу. Уӕд Диссаг, диссаг хъӕппӕрис ма ис Абхазы. Абхазмӕ фарон зымӕгон ацыдтӕн. Дӕ хабары фӕдыл ма ма сӕм бакастӕн ма хӕдбар паддзахад не сты уыдон дӕр Хуссар Ирыстоны хсӕн. Ма уыдонмӕ та рауагътой мӕнӕ телевизормӕ йӕ разы цы бафтауынц, бафтауын къоппы хуызӕн ахӕм. Ма уыцы къоппы мидӕг абхазаг каналтӕ цыппар сӕхи каналтӕ. Мӕнӕ йедӕй чи цӕуы, кабелӕй чи цӕуы, ахӕм каналтӕ. Зӕгъын, адон куыд кусынц? Сӕхӕдӕг тӕлмац кӕнынц цыфӕнды дӕр, уӕлдай сын нӕу. Мӕ зӕгъын, ацы къопп мемӕ куы балхӕнон, зӕгъын, ме Дзӕуджыхъӕумӕ куы ахӕссон, уӕд ам дын ӕвдисдзӕни. Абхазаг телеуынад дам дын ӕвдисдзӕнис Дзӕуджыхъӕуы. Мӕ бадис кодтон, мӕ хъуыды кӕн, зӕгъын, Хуссар Ирыстоны ахӕм хабар рауадз, ма сӕ кӕмфӕнды дӕр амыртмӕ дӕр сӕ ахӕсмӕ сӕ ӕвдис. Тамерлан Зауырбег тынг цымыдисаг у нӕ ныхас, фӕлӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис. Мӕнӕ дам дугъон бӕхыл бады, зӕгъгӕ, фӕлӕ иу информаци ма нӕ бакӕсгӕ нӕй. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театр байгом кодта йӕ нӕуӕдзӕм сезон. Равдыстой театры аивадон разамонӕг режиссер Уалыты Гивийы ӕвӕрд спектакль «Послы гор». Уӕвгӕ, сӕ сезон хъӕздыг уыдзӕн, уыдзӕн сын бирӕ гастрольтӕ, театр абалц кӕндзӕн Беларуси, Мӕскуы, Абхаз, Липецк ӕмӕ Хъырыммӕ. Нӕуӕдз азмӕ театрӕн фадат ис цы бирӕ хӕрзиуджытӕ бафтыд йӕ къухы, уыдонӕй раппӕлын. Сӕ иуы тыххӕй зӕгъдзыстӕм, хӕрзӕрӕджы Налцыччы уыд ӕппӕтадӕмон театралон фестиваль. Ӕмӕ дзы не мзӕххон ирон драмон театры актер, нӕ республикӕйы сгуыхт артист Мыртазты Тимур спектакль «Мизантроп»-ы сарӕзта нӕлгоймаджы хуыздӕр сурӕт. Уый тыххӕй йын саккаг кодтой кадджын хӕрзиуӕг. Арфӕ йын кӕнӕм. Уӕдӕ уӕвгӕ та цард йӕхӕдӕг театр у ӕмӕ дзы цы сурӕт сараздзыстут, уый фыццаджыдӕр уӕхи зӕрдӕмӕ цӕуӕд. Фылдӕр бынаты уӕ царды ӕхсӕд хъӕлдзӕг нывтӕ, ӕнӕмаст бонтӕ ӕмӕ рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ. Уӕ алы изӕр дӕр уӕ уарзон адӕмимӕ, уӕ бинонтимӕ зӕрдӕрухсӕй ӕрвитут. Хӕрзизӕр! Хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ. Сымахӕн дӕр бузныг.